Categoria Plus, terzo classificato Businelli. Bravo. Secondo classificato Casani Natalino. E al primo posto Ziti Daniele.